mivoaka zay aminay zay zay mba mangataka zay mba zavanareo solution zegny zay ampifakasy baka amizolo aminay ato zay mba mangataka aminao zay monsieur le maire fa zay aty eto isaka sara dobo tsy fakonay eto magnadobo zay fa fakon'olo jiaby baka agnabo loto tsy kofa misy rano miandro karaha io anjaranareo mba magnadosidoso zay zao nagnentaka anareo mba magnano izy io mantsy midogo mba kakaoegny karaha zegny le amy sisisy tragno-tena diovy tsara moko io le magnaraka le loto ka izy koa madio miala le fakofako ambotragno mba niny karaha io ambany regny mba miala le ka le dobo le volagninao dobo isaka sara raha rindra ohatra dobo lalagna rano tsisy fatodotro aitry magnodidina ia izy koa le iny alohan-tena campagne satria tsisy olo andeha hay ijotso agnatiny raha ila ka le lalagna rano igny le fakotsika baka atigny iny manitsy le lalagna rano ny baka agnabo efa magnano ny atsika eto koa magnampy akory ataotsika ka zegny fa misy koragna nambarako président fokotany teo iarahagna amitsika jiaby miaraka ny fagnadiovana ka mila tanàna madio no sy be ty zany hoe hagnentagna anareo zay mba samy miaraka amitsagana atsika marigny fa tsy maharaka le camion amin'ny fako fa anjara atsika tsy araikiaraiky mamory fako dia eo mandeha izy amin'ny place araiky agny fa tsy avory ato izy le raha moa tsy ampy le camion anjara atsika tompony koa mba miezaka mba ialagna amile famoriagna le fako isaka tokantragno agny misy le moko mpamindra dingue eto amitsika ka izy zany raha tegna tia hagnafagna ny dingue atsika dia ny fagnadiovagna magnodidina atsika no atao satria i moko magnatody izy marikitra tragnotsika igny am'le rano voaresaka teo dia i moko mpamindra dingue koa magnekitra matsagna izy ka izy afaka mamindra amin'olo maro agnatin'ny andro raiky ka iarovantsika mikaikitry moko io andao alantsika ny tany fagnatodizana sy ny toeragna fialokalofana dia aiza moa izy mialokaloko amin'ny tany manintsinisy amin'ny bolobolobo magnatody izy eo amin'ny rano magnodididina atsika hoe izy koa fa raha mety mipetrahany rano maharitra agnatin'ny indroa herignandro rehefa magnatody ao izy ka izay angambany amin'ny ambangovangony ny mikasikasika an'le moka mpamindra an'io dingue io hanintogna ampafantatra atsika maro atsika mbola variagna ny mpitondra mbola variagna an-tanàgna atsika jiaby samy fisorogno io lobolobo io rano miandrogno io tsy mandeha misohotry ty ambany pont io ivarigna an-dranomasigny rano tsy mandeha io tiany moko agnatodizana ary fo atodiny miparitaka mandeha mamitiky atsika na ba agnaty bureau na antragno na antokotany malamalaka tsikotsiko igny tiany moko io tafiditry le dingue azy koa avy le dingue io le tazogno mahery mamono mitariky fahafatesana ka atsika io zany miady voalohany misoroko mba tsy ho iseky olo voapikirany moko io ahazo tazogno ahazo arety ka noho zany ny zavatra hatao zany fagnadiovagna ny magnodidigny mbo ialagna ny rano miandrogno tsy mandeha mahitso amboniny atika eo na akokaho mety agnatodizany ijanonany moko igny zany ialagna ka izay rehetrarehetra zany nefa rehefa hagnala reo raha maloto sy ny fako reo mila asa mila fiarahagna mientana fo tsy vitan'olo raiky zany ny commune na eo fa kosa tsy ho vitanjareo satria magnano amin'ny toeragna jiaby magnano agny ambodivoanio magnano andavakotoko magnano amitsika jiaby magnano amin'ny quartier maso karazana nendray tsy trako miezaka zany koa tsika jiaby fokon'olo miara mientagna magnano fagnadiovagna magnano fiarahagna miasa magnano asa tagna maro tahaka le fataontsika regny tsy atao adigno izy regny amin'ny alalany koa andraikitritsika tsiraikiraiky isan'ny asa magnadio indrindrandrindra izy ko afaka fako mivangongo ambany titezagna ato io mandeha rano igny zany mila lagna andavanandro zay zany agnisan'ny antony tonga avanay ka zay aveto mampafantatra anareo zay zavatra zay ekipa jiaby aveko atsika mitogno anareo ko zay atsika raha iara ientagna telo andro zegny natongravany ekipa ny ministère-ny fahasalamam-bahoaka zay nagnampy ny aty amin'ny fampidina ny jotso indrindrandrindra ma zegny aty amin'ny district ny Losibe amin'ny ady atao amin'ny mety paritany valagna aretigny dingue telo andro volaniko satria fijotsoagna ny tety
fokontany zay nahitagna ny trangany dengue teto amitsika fokontany telo ma zegny nitsidiagna dia nagnanaovana fagnadiadiagna regny olo na ny olo magnodidigny ny tranga zay hita tamin'ny fokontany lay telo resagna io ka ny fagnadiadiagna ma zegny natao indrindrandrindra mba ahafahana mahazo information surtout koa zegny mba ahafahana mandray mesure agnamafisagna ny ady amizegny mety partany valagnaretigny zegny ny raha tsapa ma zegny di am toeragna telo zay nandianagna io magnodidigny eo misy olo tratrany dengue misy aby ny loto misy ny rano miandrono zay tegna ny favorable na mety tsara amin'ny ipitrahany moko ary l'équipe avy amin'ny centrale ma zegny misy spécialiste mihitsy am'lay fangalagna lay moko na hitagna moko zay mitondra lay valagnaretigny dengue tam'lay toeragna aby nandianagna io ka eto ma zegny agnisan'ny nandianagna dia niaraka tamin'ny vahoaka teto teto amin'ny fokontany indrindra ma zegny ireo magnodidigny teto nampiseho hoe ohatran'izao no tokony atao agnanaovagna ny fagnadiovagna mba tsy isiany moko zay mety hitondra lay valagnaretigny io mandehandeha na hoe se développer zegny dia mba ahafahana miaro tegna miaro ny vahoaka indrindrandrindra ma zegny ny olo zay mipetraka marikitry tsy mitratran'zegny valagnaretigny zegny natao miaraka lay fagnadiovagna ary nambara ireo teto mihitsy hoe ohatran'izao no atao tsy mila misy rano zegny tokony mandeha ny rano maloto agnatin'ny ataontsika hoe lalan'ny rano hely fa tsy tokony misy rano miandro indrindrandrindra ma zegny matetiky izy io hoe bidon jaune io misy rano na vovo maty misy rano miandro igny mora développé zegny ny moko amin'igny dia nampianatra ny tsy tokony agnanaova zegny magnararoatra koa ma zegny ho an'ny fokontany zay magnodidigny eto amin'ny district Nosy-Be commune urbaine Nosy-Be mba hiezaka aby atsika satria izy ty ma zegny efa misy amintsika eto lay moko ny fanafodiny nefany atsika fokony magnano izy ny moko ny dengue ma zegny mantsagnandra izy magnekitry ny moko ny tazomoka alignandra izy magnekitry ka ny tazomoka mbola mety azo atao iafiagna hoe alignandra agnatin'lay fa ny moko ny dengue tsy possible atsika tsy asa tsy possible atsika hiditra agnatin'lay hiasa na hihinan-kanigny any fiarovagna zegny ny fagnadiovagna ny magnodidy mba tsy ahafahan'lay moko se développer na hitombo am'izay toeragna zay mba afatsika zegny miaro tegna am'zegny dengue zegny feny ma zegny amafisitsika ny fagnadiovagna ny fahadiovagna amin'ny tanàna zay misy atsika dengue koragnitsika zegny fa maro be ny karazagna aretigny mifindra amin'ny alalan'ny loto ohatran'io ny tazomoka karaha teo ma zegny efa moko ny mahatonga izy ary raha mizaha fo hoe magnajery tontokely atsika raha presque efa tsisy ny tazomoka teto amitsika il y a 3 mois zegny lasa doublé triplé agnisan'ny district farany maro tazomoka koa amitsika eto nefa atsika teo presque efa tsy haiko tafiditra tagnatin'ny hoe zone pré-élimination izy eo zegny nipody ndraiky koa maro be nikany tazomoka ka magnentagna atsika jiaby zegny mba hagnamafy zegny fagnadiovagna zegny misy ny mety aragna misy ihany koa ma zegny ny atao isaka tokantragno agny mba afatsika misitraka zegny fahasalamagna zegny eto amin'ny district Nosy.